2,000 years later. Oke teman-teman, masih bersama channel ini, Irfanaa channel. Kali ini saya akan membuatkan eksperimen knalpot. Saya isikan banyu, isikan air ya. Dan kalau seperti ini buatnya tidak enak, jadi kita balik dulu ininya biar ada di atas corongnya itu, biar kalau baca semuanya itu enak. Dan ikutin aja ini sudah penuh. Lihat teman-teman, sudah penuh. Dan kita langsung tes, hidupkan dulu. Guys, dan saya hidup guys.
ini teman-teman, kayak ada kayak ada apa tuh, masak-masaknya itu. Jadi meledak-ledak guys. Terima kasih telah menonton video kami, dan jangan lupa like, subscribe, dan komen. Request jika kalian mau. Goblok!